National Vice President KNPP ba Preston Tensong uloong ba All India Trinamool Congress AITC kan sa syashat hau Dr. Mukul Sangma pat hadian collection MLA Arajar Pulai Dr. Mukul ba kenhun kin samino ban lep nyeso sakiwe pat ki parti kani kejingkran ba Preston kolong ha kejingkran bat kilar thai khobor hadian ke jelang priang buram ye ka kong banalari khongwar syaka parti ha ka no phai singi ka arterek rumpang Arajar Pulai Ladon pa ka pre-plan balu dujo apply seat na sosit unjoin BJP. Ngarang atip kata. Ngarang atip tik na ba. Bara kata ka public meeting ka bingilong wad hapo ang te hapo Karu Hills. Usi em lahin ya kata. Dengan repeat semangha banta. Bakalong ka jing sisa kadon ka kenja jing ya penbet jongki ka bangam tip hakno kalanti tamba imat na TMC ru Dr. Mukulun Mino. Ula ban lecha po ka BJP. Halor ke jingpet no ba Martin M Dango nak NPP bandai penyeso asyik BJP ba Perston uloong ba kalong ke bakendet walau kubur ba ke kamsan hima ke juja Henry ke jingle ba Dango kalong kulung kena ngam tip chu bai ba Dango kaya kena kelunti ngam tip de karai kena na karai rang ba ngam tip nei ke jing syai kalong ba haba pilarai ia kanu ngatrai plak kenji kelun nonok sedong te ban mi hai minute ba kadu kabamot Kipat ba jong ranikor kasi kin long suspicious. Kanwan kata ke jisko. Balai haka last minute pimi. Haba broach kata piero ikan pipi. Balai immediately pimi. Kamu there is something wrong. Daya kata ngangan nu jubab. Tenaga jubab kolong bangangit scan. Kipat ba jong ranikor kin bu jingkeli. Don ka ere ka e. Yo ka ere ka e. Kejing yo imat ka bakum nur. Daya kata ngim lapan matai. Nada ngong pi. Lada pikiran juga cing sisa. Kan mau lah syai enda lah ya job in lah syai elect. Unu candidate lah job ya election. Ya kan beli ngangit scam. Ba kin long ki beriu ke scam halaka jong dong rim. Halaka jong ke parti ban halaka jong ke jingit. Ngamngit bagi dia long kenu kena ban syuadi ban syuadhit ban ya jom nak adiang sakamon nakamon sakadiang. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela